Dimapur family para keneka ase? Hope kuru apni khan bhal ase. Moi aru ahi kena ase Universal Motor te. To Universal Motor te car khan laga ekdom gari khan lobo mon jai ase, Gypsy khan loi kena berabo mon ase pahar te. To apni Gypsy khan bhabna kuri ase mind te kote Gypsy bhal pabo koile. To moi aji apni khan ke dikhabole ase. Yate Universal Motor te. Area to apni khan bi jane. Khatkhati Gautam Bosti ase, thik CRP camp la osor te. Etu showroom tu ase. Apni khan yate Gypsy khan kinika lage, ki ase, details apni khan ke aji dikhabole ase. Skip nokorina moi la channel te sai thaki koina janai di ase. Chalo, let's go, aji la video tu etu para start kuro. Aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe, Facebook page sai ase koile follow kori lobi koina janai di ase. Chalo. La stock kinika ase, apni khan ke details dikhabole ase. Well, skip nohoi na, etu video tu pura full sabi. Area tu apni khan ke repeat kuri dibo, moi etu aru return repeat kuri dibo. Area tu Dimapur para aise koile 5 kilometer difference ase. Apni khan Dimapur para 5 kilometer aru thik area tu Khatkhati Gautam Bosti te etu showroom ase. Gari details apni khan ke dikhabo, condition sob. Kunba manu Gypsy lobole bhabna kuri ase koile Gypsy tu yate pai jabo. 100 upor te yate Gypsy ase. Apni khan ke 100 la pura tu dikhabo naparibo, hoile bi olop solop osor te thaka khan dikhai dibo. Stock piche phale mohan la bhitor te bishi ase stock yate. Aru gari la price kiman ki rakhi ase details kobo. Etu ekta ase, apni khan sabo paribo. Etu ekta ase. Etu ki asile brother? Etu la model tu 2012 laga ase. Aru sabo paribo, good condition te ase. Dikhai dibi ekbar. Etu sabi, good condition te rakhi kena ase gari tu. Etu 2012. Aru etu la price tu kiman rakhisile? 390. 390. Aru sabi, tyre khan eku banabole eku kam nai. Engine keneka ase? Head tu khula ase. Head khula ase. Head khula ase, baki gear box, main gear box, special seal ase. Seal ase. Sabi, ki mohan video te koa ase, etu ekdom hosa hosa koi di ase, ki gari ase, gari te ki ase details, etu share kuri di ase apni khan ke. Misa misi koi kena apni khan ke thokai kena mohan yate lobole nohoi. Aru ki ase, gear box seal ase koile seal kobo. Aru etu sai lobi. Etu head tu khula ase. Khali head he khuli kena. Khula ase. Baki sob seal ase. Seal ase. Chalo. Yate ekta ase Gypsy, aru piche phale dikhabo apni khan ke. Etu ekta ase. Etu ekta ase, 2011 la ase. 2011. 11. To price kiman rakhisile? Price tu etu 380. Euro 3 na Euro 4 ase? Euro 3 ase. Euro 3. Euro 3 ekta yate ase, apni khan sabo parise. Condition te ekdom good condition te rakhi na ase. Etu sabi. Gari loi kena yate cholabi. Aru loi kena yate banabole kame nai na? Nai. Banabole kame nai. Etu ekta ase. Etu ki sal la ase? Euro 3? 2014 la ase, Euro 3 ase, NL07 registration kuri kena ase. Acha. NLG 7. Registration kuri na. Khali IND lagabole ase, IND laga nai. IND laga nai. Laga nai. To etu laga price kiman rakhisile? Etu la 410 ase. 410? 410. 410. Negotiable to hoi jabo. Negotiable hoi jabo na? Negotiable hoi jabo. Aru eta ase etu? Euro 3. Euro 3. Etu la 2010 la ase. 2010 laga? 10 la. 10 laga ase. Ha. To etu 2010 laga ase, price kiman rakhisile? Etu bi 380. 380. To etu fixed price ase na negotiable kuri dibo? Negotiable to ase. Negotiable kuri dibo. To aru ekta ase yate, apni khan sabo paribo. Etu bi ase 2013 la. 2013. 13 la ase. 13 la. Kiman rakhise price? 390. Ha? 390. 390. Negotiable hoi jabo? Hoi jabo, hoi jabo. Negotiable hoi jabo. Fixed price to nohoi. Fixed price. Te jiman gari apni khan sai ase, ekta bi fixed price nohoi. Ene apni khan bhabna kuribo, etu khan jiman mohan kobo, sob negotiable hoi jabo. Ekta bi yate jiman sabo, gari khan iman stock te bhora ase, apni khan sabo paribo. Stock to bishi ase yate, Gypsy khan. Sob Gypsy ase. Kunba manu Gypsy lobole bhabna kuri ase, bole planning kuri ase, yate pai jabo Gypsy. Aru jiman aji price kobo mohan, fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Aru ki original ase, etu apni khan logote share kuribo. Ase, gari good condition te. NL07 ase, registration kuri kena. Acha. Etu la dam ase 410. 410. 410. 410. Sabo paribo apni condition tu 410 rakhi na ase price. Hoile bi loi kena cholabi direct. Eku banabole nai. Hoi na nai? Gari to bana direct chol. Tel dali bi cholabi. Gari to sabi. Baki etu chuto muto kam olop solop thakile etu karne kuri dibo. Chuto muto thakile tai kori dibo. Manager para koa nishina, etu manager ase yate laga. To To aru ekta rakhi na ase yate. Etu ase Hero 4, 2018 la. 2018 18 laga. 2018 la ase, NL06 registration ase. Registration ase na? Etu la dam ase 550 manu. 550. Aru etu laga price to? Etu la price ase 390. 390. 390. Kiman sal laga ase? Etu 2012 la ase. 2012 laga ase. Hero 3 na Hero 4? Hero 3. Hero 3. Yate Hero 3 ekta ase, aru yate ekta rakhi na ase. Etu ase Hero 3 ase. NL07 registration kori kena ase. Acha. Update ase. Pura update ase na? 2014 model la ase. Acha. 450. 450. Sabo paribo, gari to good condition te rakhi na ase. Gari moi details apni khan dikhabo. Gari pura ekdum good sabi. Gari to pura ekdum first class. Gari tan eku itu seal, gearbox khan, engine khan seal ase. Seal ase, seal. Seal ase. To gearbox, engine pura etia bi seal ase. Jintu kobo video te itu same hi hobo exact. Eneka na? 2013 la. 2013 13 laga. Etu price kiman rakhisile? Etu la dam ase apni la 390. 390. Hero 3 ne Hero 4 asile? Hero? Hero 3. Hero 3. To apni khan ready ase. Hoise, hoise. To apni koa nishina moi dikhaise apni khan ke gari khan stock le. To apni khan Hello Dimapur te support kuribi aru eneka morom di thakibi koina janai di ase apni khan ke. Aru moi la channel te first time ase koile visit kuri lobi, subscribe and like and share kuribi, share kurise koile alag manu khan bi sabo paribo. Thank you for watching. Aji la video de yate tak thakibo. Bye bye.